tobona pirikisi vauya, tobona pirikisi vauya. Iyo pirikisi iyo, chinokutambudza chinyi? Ukati yo wa mutape wona ingati teshe tato avafana vako manje unochizokorerana nini manje? Hey Njobo, unoguma weikura pamuzi pangu panapa kungati mukono watungwe kumahlanga yo chini. Pirikisi wakandikona peyo kundisekela ndotenge tiresikutu ndosuta manje ndochide kutenge kepisi andichapawani pawakandironzera paya iri ngepari black roots yakona andichapawani kubeni ndakuchide kepisi manje ine munembo inu ndakasuta tiresikutu ndinani. Ana mafunda Joni munohlupa maningi man. Ye, Njobo ndakakuronzera kudhaya kuti black roots inoonekwa pamanyadza paJosa chitoro chakavakwa zvine zvapo. Ukangogumapo chete ukangoona chakazara kuti lacha woziva kuti ndaguma pamanyadza paJosa. Iwe pirikisi usaramba weinditenderedza peya unori kuzama kundironzera kuti muchitoro ndimona munoonekwe makepisi here ndimona mu black roots here. Weironza kudai Njobo unofana kuronza weigura weiyaiya ndati ukaguma pamanyadza paJosa waguma pamusha we Black Roots Studios asi haisi muchitoro unoenda ngeseri kune ndau dziriyekwe dzinopenya penya kudai wangoguma apapo chete woziva kuti waguma pamuzi. Oho, chironza kamwe weipedzeredza mani unoronze paseri apa zvapa pandaiende kuwifi apa isu takafunde kudhaya peya isusu tinotoviziva kuti pane masaisai asi kuti hauti kuzoronza manje kuti kepisi yangu inini Njobo iri pona apapo, iwo yako pirikisi iri pona apapo, ye Black Roots iri pona apapo, nestudio iri apapo. Ronza weipedzeredza mani ndinogumire pamwanyadza ndikatenge poloni ndikapetuke kanyini. Mwanyadza complex yakarongeka dhodha rangu Njobo zviri zvemoto aiwa pakariba ino kazoenda ngeseri zveshe zvamungada kuti udhibane nazvo unozviona. Pane Kauma TV yona yana Njobo na pirikisi, pana Kenny Technologies inotaticha afana makombiyuta unodhibana nawo, wati zvekuemba izvi, wati zvemadrama izvi, wati zvekufundira kutikinya Black Roots Studios iripo futi pona apapa, wati kutaipa, kuprinta, kufotokopa zveshe chiyungu cheshe unodhibana nacho apapo. Hino kuzoti masaisai aiwa zvakati lacha auzvizwe ye kuchitoti Harare yakanyi wanonoka usati waronza mani. Hino